Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant. Heddiw, ar y 19 o Hydref, mae'r Eglwys yn cofio Sant Luc, awdur y trydydd Efengil a llyfr Actau'r Apostolion. Mae'n hyfryd i ddweud, yn arwain y gwasanaeth y bore yma, bydd y parchedig Rhian Lineker. Mae Crist y meddyg mawr yn gwella pob ryw glwy, dineswn ato nawr heb oed I dim yn wy. Ar enaid glwyfus caiff wellhad, mae meddyg uniaeth Duw yn rad. Iachau cenhedlo'i byd, trwy'r unweb gwaed y groes, mae'r meddyg mawr o hyd, heb all oes I oes. Di derfyn fel ehangder neb, ei allu a'i ewallu mewn cyd ymdeimla llwyr, y gwrendi ar y gwael, y sawlau cais a hwyr, palemau ef i'w gael. Mae'n agos ato mi'n gwellhau, a'i gyd ymdeimlad sy'n parhau. Anturion bawb yn llawn o hyder at ei draed, a meddyg uniaeth gawn trwy'r un ei werthawr maed. Dan glwyfau pechod o bob rhyw awn ato ef a byddwn fyw. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Ath gadw di yng nghariad Crist. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrigaredd. Bydde dydd nerth o'r chfygu ein gwendid, eith lewyrch o leo ein dallineb, ac eith ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyffeswn y nos dyngedig ein pechodau ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, ar ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac ar ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl a aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw, sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigarhaol wrthych, a chryddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fod. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a folwn di gogonefwn di, diolchwn I ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw freni nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer Sul Coffau Lyc yr Efengylwr. Holl alluog Dduw, gelwais Lyc y ffisigwr sydd â'i glod yn yr Efengyl I fod yn efengylwr a meddyg i'r enaid trwy ras yr ysbryd a trwy feddyginiaeth iachusol yr Efengyl. Dyroedd Eglwys yr un cariad a gallu I achau trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bo iddo gyda thi a'r ysbryd glân yr holl anrhydedd a gogoniant, yn awr ac am byth. Amen. Llawen yched yr anial a'r sychdir, gorfoledded y diffeithwch a blodeuo, blodeued fel maes o saffrwn, a gorfoleddu a llawenydd a chan. Rhodder gogoniant Lebanon iddo, mawr hydi Carmel a Saron, cant weld gogoniant yr arglwydd, a mawr hydi ein Duw ni. Cadarnhewch y dwylo llesg, cryfhewch y gliniau gwan. Dywedwch wrth y pryderus, ymgryfhewch, nac ofnwch. Wele daw eich Duw chwi a dial, a thal ofnadwy fe ddaw i'ch gwaredu. Yna fe agorir llygaid y deillion, a chlistiau'r byddariaid, fe lamar cloff fel hydd, fe gan tafod y midan. Tir dyfroedd allan yn yr anialwch, ac afonydd yn y diffeithwch. Bydd y crastur yn llyn, a'r tir sych yn ffynhonnau byw. Yn y tir garw lle cyrcha'r siacal, bydd gweirglodd o gorsennau a brwyn. Molwch yr arglwydd, da i'w roi mawl iddo.
Jerusalem yno, a dwg plant Israel o bedwar man byd. Iacharaid rylliedig ar rwymo'i harchofion, rhif ac enwir holl sir ymaen fawr, yn ddoeth i fesur mae'n codi rai tlodion, ond ymaen bwrw'r drygion nes i'r llawr. O canwch i'r arglwydd mewn diolch ar delyn, ef sy'n rhoi glaw o'i gamylau i'r tir. Gwisgar mynyddoedd a glaswell ac enfyn, at ein gwasanaeth blanhigion syfir. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Lic, gogoniant I ti o arglwydd. Wedi hynny, penododd yr arglwydd 12 arall a'i hanfon allan o'i flaen bob yn ddau I bob tref a man yr oedd ef ei hun am fynd iddynt. Dywedodd wrthynt, yma'r cynheuaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. Daesafwch felly yr arglwydd y cynheuaf I anfon gweithwyr i'w cynheuaf. Ewch, dyma fi'n eich anfon allan fel wyn I blith bleiddiaid. Peidiwch â chario na ffwrs, na chod, na sandalau, a pheidiwch â chyfarch neb ar y ffordd. Pa di bynnag yr ewch I mewn iddo, dywedwch yn gyntaf, tangnefedd i'r teulu hwn. Os bydd yno rhywun tangnefeddus, bydd eich tangnefedd yn gorffwys arno ef, ond nid bydd yn dychwelyd ato chwi. Arhoswch yn y tŷ hwnnw a bwyta gyfed yr hyn a gewch ganddynt, oherwydd y mae'r gweithiwr yn heiddi ei gyflog. Peidiwch â symud o dŷ di, ac I ba dref bynnag yr ewch, a chael derbyniad, bwytewch yr hyn a osodir o'ch blaen. Iachewch y cleifion yno a dywedwch wrthynt, y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos atoch. Dyma efengil yr arglwydd, diolch a fo I Dduw. Iachewch y cleifion yno a dywedwch wrthynt, y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos atoch. Y 9fed adnod o'r 10fed bennod o'r efengil yn ôl Sant Lic. Heddiw mae'r Eglwys yn cofio Sant Lic. Yr ydym yn gyfarwydd iawn a'i waith, ef yw awdur 2 lyfr yn y Testament Newydd, yr efengil sy'n dwyn ei enw, a hefyd llyfr Actau'r Apostolion, sydd yn rhoi ni hanes yr Eglwys fore. Fe'i cofiwn heddiw yn bennaf fel efengylwr, un aeth ati ar dasg o roi'r gof a chadw bywyd a gweinidogaeth ein harglwydd Iesu Grist. Nid oedd Sant Lic yn llygad dist I weinidogaeth Iesu, ond wrth ysgrifennu ei hanes am fywyd Iesu, mae'n dweud wrthym ar ddechrau ei efengil iddo ddibynnu'n llwyr ar y rhai a fi o'r dechreuad yn llygad dystion ac yn weision y gair. Trwy ei waith o roi ar gof a chadw, trwy ei efengil, ei newyddion da am eni, bywyd, marwolaeth, atgyfodiad a dyrchafael Iesu, y mae gennym ni ffordd o ddod I adnabod ac I gredu yn Iesu'n arglwydd ac yn waredwr. Heb efengil Lic, clotach fyddai'n hadnabyddiaeth o Iesu Grist, a thlotach hefyd fyddai'n ffydd Gristionogol. Petasai efengil Lic heb ei hysgrifennu, neu heb ddod yn rhan o'r Testament Newydd, fe fyddai diffyg yn ein gwybodaeth o natur Iesu. Mae gan bob efengil ei naws a'i rinweddau ei hun. Mae pob un ohonynt yn pwysleisio gwahanol agweddau o natur Iesu. A'r gwir yw bod angen y 4 efengil arnom mwyn I ni gael y darlun llawnach a chyfoethocach o waith, natur a phersonoliaeth Iesu. Lic yw'r efengylwr ymhlith y 4 sy'n rhoi y pwyslais mwyaf I ni ar enedigaeth Iesu. Lic yw'r efengylwr sy'n tanlinelli
Mor ganolog oedd maddeiant I ddisgeidiaeth a gweinidogaeth Iesu. Lyc yw'r efengylwr sy'n dangos I ni mor ganolog oedd y clodion, yr anghennus, y bobl ar y cyrion I weinidogaeth Iesu ac mor fawr a diflino y doedd yn ei ofal tuag atynt. Lyc yw'r efengylwr sy'n rhoi llais a lle canolog I wragedd yn hanes Iesu. Meddyliwn am Mair ac Elizabeth, Mair a Martha, Mair Magdalene, Joanna a Mair Mam Iago. O blith y pedair efengil Lyc yw'r mwyaf bugeiliol o'r hanau naws. Mae rhywbeth yn hynod o gyffyrddus am ddarllen Lyc. Mae'n rhaid I mi gyfaddef mae efengil Lyc yw fy hoff efengil ac efallai bod hynny deillio o'r ffaith fod fy hoff ddamhegion a straeon yw cael yn efengil Lyc yn unig, megis y Samariad trigarog, y mab afradlon, y lleidir edifeiriol ar y groes, I enwi ond ychydig. Ond mae un nodwedd arall I efengil Lyc, a hynny yw pwyslais Lyc ar Iesu yn iachau. Wrth gwrs, mae Iesu yn iachau ym mhob un o'r efengylau, ond beth sy'n gwneud Lyc ychydig yn wahanol yw ei fod yn mynd I fwy o fanylder ynglyn â'r afiechydon a iachaodd Iesu. Wrth ddarllen y gwirthiau iachau, mae naws anwyl yn perthyn iddynt, gyda Lyc yn rhoi pwyslais ar y cleifion, a'r ffordd y cafodd ei bywydau ei gwedd newid trwy iachad Iesu. Mae traddodiad hir yn yr Eglwys sy'n dweud mai ffisigwr, meddyg oedd Lyc yn ôl ei alwedigaeth, ac fel meddyg, yr oedd gan Lyc ddiddordeb yng ngweinidogaeth iachau Iesu. Yn ddiddorol iawn, Lyc yw'r unig un o'r efengylwyr sy'n cofnodi ar bapur ddefnydd Iesu o hen ddehareb, feddyg, iachad y hun. Roedd Lyc yn hen ymwybodol o'r angen I ofalu amdano mae'n hunain mwyn gallu gofalu ar ôl eraill yn well. Ac wrth I ni ystyried Lyc heddiw, hoffwn I ganolbwyntio ar Lyc y meddyg am weddill y bregeth hon. Byddech chi ddim yn synnu clywed mai Sant Lyc yw nawdd-sant meddygon. Yn y darlleniad o'r efengil y bore yma, fe gawson ni'r hanes sydd yn unigryw I efengil Lyc, sef hanes Iesu'n anfon 12 72 o'i ddisgyblion ar genhadaeth. Yn fynych meddyliwn ni am Iesu a'i 12 disgybl, ond roedd ganddo lawer mwy o ddilynwyr ffyddlon na'r 12 yn unig. Ac yn ein darlleniad, fe welwn ni Iesu yn dewis 72 o'i plith ac yn ei hanfon ar genhadaeth. Gwaith yr rhain oedd mynd o flaen Iesu I bob tref yr oedd ef ei hun am fynd iddynt, mwyn hysbysu'r trigolion fod Iesu ar ei ffordd. Ni fyddai croeso I bob un ohonynt, nid pob tref, heb sôn am bob cartref, oedd yn mynd i'w groesawu'r disgyblion hyn a'i neges fod Iesu ar fin dyfod I ymweld â nhw. Roeddent I fynd ar genhadaeth hon heb fawr o adnoddau, peidiwch â chario na ffwrs na chod na sandalau, meddai Iesu wrthynt. Roedd ganddyn nhw ddim amser I boeni am y pethau materol, pethau fyddai yn ei harafu ar ei taith. Roeddent I deithio'n ysgafn, gan ddibynnu'n llwyr ar letigarwch eraill. Wrth gyfarch eraill, roedd y disgyblion I ddweud yn syml, tangnefedd i'r teulu hwn. Ond mae un gorchymyn arall ar rhoddwyd i'r 72 disgybl hyn gan Iesu. Un gorchymyn oedd yn gynolog i'r genhadaeth hon, a hwnnw oedd iachewch y cleifion. A dyma sydd yn bwysig I nodi, nid Iesu yn unig oedd yn iachau, ond fe roddodd Iesu awdurdod i'r disgyblion a'i gynrychiolwyr ef I iachau y cleifion hefyd, fel arwydd bod teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Mae'n bwysig I ni gofio, mae yn gynolog I weinidogaeth a chenhadaeth Iesu a'i ddisgyblion oedd iechyd a lles y rhai yr oeddent yn dod I gyfarfod â nhw, pwy bynnag yr oeddent neu ym mha bynnag angen yr oeddent. Cofiwn fod gweinidogaeth iachau Iesu yn dangos I ni mae'r un pwyslais a roddodd ar iechyd y corff
ag iechyd yr enaid. Mae iechyd yn aill ar llall, yn cydgerdded, ac nid oes modd gwahanu'r ddau. Nid oedd syndod felly fod Luc y meddyg wedi cael ei ddenu'r ffydd Cristionogol gyda phwyslais Iesu ar iachau. Yn Iesu fe welodd Luc, y meddyg gwell, gobaith, yr holl ynysoedd pell. A'r gwir yw, trwy ei hanes hir a gweinidogaeth iachau Iesu yn sail iddi, mae'r Eglwys Cristionogol wedi rhoi pwyslais mawr ar ofalu am gleifion, yr amddifad a'r gweddwon. Daw ein gair Cymraeg ysbyty, enghraifft, o'n hetifeddiaeth Cristionogol. Yn yr oesoedd canol, ystyr ysbyty oedd lle i bererinion gael ysbaid ar eu taith i ryw gysegyrfan, megis Dewi neu Ynys Enlli, neu'r nifer o gyrchfannau pererindod oedd yma yng Nghymru a thros y ffin. Meddyliwn am lefydd sy'n dwyn yr enw ysbyty, ysbyty Ystwyth, ysbyty Ifan, enghraifft. Yn yr ysbytau hyn y byddai'r pererinion yn cael lloches, gwely bwyd a hefyd gofal meddygol petai ei angen, gan y mynachod neu'r lleianod a oedd yng ngofal yr ysbyty. Yn ganolog i'r llefydd hyn oedd y croeso i bob pererin a'r gofal am ei anghenion corfforol wrth iddynt deithio ar ei pererindod trwy fywyd. Ac eleni, ugen, gyda Gŵyl Sant Luc yn syrthio ar y sul a ninnau yng nghanol pandemig, da i ni wrth i ni gofio am nawth sant meddygon, gofio am y meddygon a phawb sy'n gweithio mor ddiwyd a diflino i ofalu am eraill yn ystod y cyfnod hwn, a hynny o dan amgylchiadau anarferol o ddyrus ac anodd. Cofiwn hefyd am ysbytau'n gwlad sydd o dan straen rhyfeddol, a gweddiwn drostynt wrth iddynt gynnig gofal i bawb sydd ei hangen. Cofiwn fod ei gwaith nhw yn ei ffordd ei hun yn estyniad o weinidogaeth iachau Iesu, a'i ofal nid yn unig am anghenion yr enaid, ond hefyd y corff. Ac i ninnau, mae Gŵyl Sant Luc yn ein hatgoffa ni ein bod ni oll fel dilynwyr Iesu wedi ein galw i fod yn gyfryngau iachad ac yn arwydd bod teyrnas Dduw yma ar waith yn ein plith, trwy ein gofal am ein gilydd. Does dim sydd mor syml, does dim sydd mor angenrheidiol yn ein dydd. Mae Luc yn ei efengil, o'i dechrau hyd at ei diwedd, yn ein cyfeirio ni at Iesu a'i groes, Iesu y meddyg gwell. Oherwydd ynddo ef y mae ein gwir iachad, yn gorff ac enaid i'w gael. Dyna'r gwirionedd oedd wedi denu Luc i gredu ac i ddilyn Iesu ac ymuno ar Eglwys Fore ac ysgrifennu ei hanes am fywyd Iesu. Oed i'r un gwirionedd ein tynnu ni ato ef ein meddyg gwell. Yng ngeiriau un emyn gan awdur anhysbys sy'n myfyrio ar Iesu'n marw ar groesbren, un aberth mawr yn sylwedd, yr holl gysgodau i gyd, un Iesu groes hoeliedig sy'n feddyg i'r holl fyd. Amen. Dywedwn y credo gyda'n gilydd. Credwn yn un Duw, y Tad, yr holl alluog, gwneithurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneithur, yn un hanfod a'r Tad, a thrwyddo ef a gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein iachawdwriaeth disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn, ac fe'i gwnaed yn ddyn. Fe'i croeshoeliwyd drosom dan Pontius Pilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac isgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr Tad, a daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd.
Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio yr tad a'r mab, ac ynghyd â'r tad a'r mab, a gyd addolir ac a gyd ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lân gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddiw ar Dduw, yr aeth yr efengil, newyddion da, allan i'r holl fyd trwy'r eglwys. Gall iogad eglwys i gyhoeddi neges a chybol ac i achaol yr efengil. Bydded i'r ysbryd glân ysbrydolodd lyc, defengylwr, ein harwain ni i'r holl wirionedd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Agor y ffordd fel bod efengil yn lledu fannau lle mae pobl yn byw, heb wybod am ei chenawdwri. Bendithia'r rhai sydd yn gweithio i wneud y ffydd yn fwy hysbys trwy gyfieithu a chyhoeddi. Bydded i lafur y rhai sy'n rhannu'r newyddion da, ddwy'n ffrwyth yn ei bryd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cyniata gallwn ni yn ein teuluoedd, trwy ein cyfeillion ac yn ein bywyd gyflawni disgeidiaeth yr efengil. Bendithia ni wrth i ni ddarllen yr ysgrythyr ac arwain ni bob amser i ddealltwriaeth newydd ohoni. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Wrth i ni gofio Sant Lyc heddiw, efengylwr a meddyg, gweddiwn dros bawb sy'n gweithio i ofalu am eraill, meddygon, llawfeddygon, nyrsys, gofalwyr, gweddiwn dros ein hysbytau, meddygfeydd, fferyllfeydd, enwedig yn ystod y cyfnod hwn a'r straen ychwanegol sydd arnynt oherwydd canlyniadau Covid-19. Cofiwn eiriau Iesu, meddyg iachad y hun, wrth i ni gofio'r pwysigrwydd o ofalu amdano mae'n hunain, mwyn gofalu'n well ar ôl y rhai sy'n dibynnu arnom. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn am y rhai a gafodd ei harwain gan oleini'r efengil yn ystod ei bywydau yn y byd hwn. Bydded i'r rhai a garodd air y gwirionedd ymlawenhau am byth ym mhresenoldeb y gair byw. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gan ymhyfrydu y neges dragwyddol iachawdwriaeth, offrymwn ein gweddiau yn enw Crist. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Cofia'r byd o feddyg da, a'i flinderau, sy'r dymglau a llwyr iachau ddoluriau. God y bobloedd ar ei traed i Gwasanaeth, ti a'i prynais trwy dywaedd, dirion Iesu. Mae'r malmor a ddefrin yn gilead, ac mae yno berau wyn dwy molgariad. Yno mae'r ffisigwr mawr, deuwch ato, ac genwch gaeli'r llawr, diolch iddo. Y mae'r arglwydd yma. Y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau. Yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle,
yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Diolchwn i ti am dy holl saint yn enwedig Sant Luc yr Efengelwr, sydd yn awr yn dyfoli yn y nefoedd. Wedi ein calonogi gan ei hesiampl a chanlawenhau yn ei cymdeithas, rhedwn gyda dyfal barhad yr yrfa sydd o'n blaen. Felly, gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd drwy wrando ar eiriau St Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanodd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanodd. Oherwydd bob tro a byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, ar ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnw wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanodd. Gan gofio y troeon eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd.
o wynfydedig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcarist. Dymunwn a phrymu i ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a ddyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon meddwl ac enaid. Na fwyd fydd i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y galla fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, ei gariad sy'n dragywydd. A gweddiwn gyda'n gilydd. Dad ein harglwydd Iesu Grist, ac o'r ein meddyliau i ddeall yr ysgrythyrau, a'n genau i gyhoeddi maddeiant, yn enw'r hwn sydd yn fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Dyma geidwad i'r colliedig, meddyg i'r gwiwedig rai. Dyma un sy'n caru droseddwyr mawr ei bai. Diolch iddo, byth am gofio llwch y ffawr. Brenin tragwyfol dy badiw, llywydd dy ar lawr ane, byth tylwyth a'r ddau ar geidwad arall ond efe. Mae'n ddigon a tragwyddol fywyd yw. Mae'n rhoi bywyd ac ymgeledd i'r rhain gorwefan ei gwaed. Gwisgo'r noeth ac olchi'r aflan, codi'r trian ar ei draed. Teilwng ydyw o'r goconiant oll am Bydde diddiw'r gobaith eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy nerth yr ysbryd glân a llenwi'r chwi a gobaith. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.